Votre entourage ne supporte plus vos ronflements? Le rétrécissement des voies respiratoires provoque ces ronflements, mais aussi les apnées obstructives du sommeil, qui sont des pauses respiratoires nocives pour la santé. Pour dégager les voies respiratoires, l'orthèse Somnofit S avance légèrement la mâchoire inférieure durant le sommeil. Ce principe, appelé avancement mandibulaire, est cliniquement prouvé. Fabriqué en Suisse, ce dispositif médical à structure flexible s'adapte à votre dentition par thermoformage. Le degré d'avancement de la mâchoire est également réglable pour ajuster l'efficacité de l'orthèse. Sa structure flexible s'adapte à la largeur de la mâchoire et l'avancée mandibulaire peut se régler grâce à 8 bandes de tailles différentes. Somnofit S est particulièrement confortable grâce à son volume réduit adapté aux petites et moyennes mâchoires. Pour les grandes mâchoires, optez pour son équivalent Somnofit B. Rejoignez dès maintenant des dizaines de milliers d'utilisateurs satisfaits. Cessez de ronfler dès la première nuit, dormez paisiblement et vivez mieux avec Somnofit S.